Ri ama, tal bai sano phunuka chwngno. Tripura sori sori ama, chwngno mwthangnai ama. Nokha mwchangwi tongnai aitorma, hano mwchang chamung charwnai. Amano chwngno kamung ka ma koi thaphu. Ihani chwngle nini bwsarok biyal kwlaiwi tongkha. Khairoknai nwng se. O ama, o hani buma, Tripura sori ama, jotono no hambai. Kaham khe khwnathothok khe agini rwchapmungno rwchabwi khwnarima bagwi. Phadi aboni bagwi waisa khe senior coach chini borok wngna ani dakoto Jamini Debbarma bono bo hambai. Tai oro chini Debbarma, Budolakshmi Debbarma, Nomita, Budolakshmi, Nomita, Robilakshmi, Saidra bisini. Oino panchayat ni tana di dal, Saidra ni mananai, Saidra panchayat ni. Jagan talar de. Jagan talar de. Borno sidi. Ready, ready. Ready, ready. Yang to sir. Yang na sir, yang, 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 yang. Ta abu de. Good, good, good. Jirania Khola, abo Jirania Khola bisini khorok babumo, Bhagya Lakshmi Debbarma, Jharna Debbarma, Budu Lakshmi Debbarma, Anjali Debbarma, Bina Debbarma. Anjali Debbarma, tai khoroksa Bina. Yang, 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 yang. Na, pathakya. Yang, sini. Jirania Khola. Ini phone. Na, na madam ni. Yang na sini, yang. Good, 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 good. Bhagya, Bhagya, Bhagya. Yang na sini. Yang. Bhagya, Bhagya. Phaijaka. Biswalakshmi Debbarma, Patal Debbarma, Komla Debbarma. Rok yaphana bagwi. Borok nang MLA tai MDC sir borok no koinai rina bagwi. Saidra bisi, Saidra bisini Rabi Kanya Debbarma, Chikon Mala Debbarma. Jotono hambai, tei achukjak bukhuk song, tei mic ni khorang khanai tongnai takhuk. Khumulwng sub-zonal ni bisingo luajijak tini kaisa ADC hapang bai je yapharmung kaisa panda swnamani, yang hai khe khwtwng baklaimani panda, o pandani sobhapoti, tinini Khumulwng sub-zonal ni chairman, borok gwnang Kripesh Debbarma, teibo manjak phaikha chinara, nwng ang chwng jotto thansa khlaiwi vote dui kwplai khlai rohorjakmani. Bharat Takarjala bachawi kwplai kuk wngjak. Borom gwnang Biswajit Koloi, bono belai khe hambai. Tai bo manjak phaikha chinara 11 Mandai kwplai wngwi Tipra Motha wngwi kwplai kok wngwi, chini borom gwnangjak Madam Swapna Debbarma bono bo hambai. Tai bo manjak phaikha chinara TTAADC ni ex CEM borom gwnang Buddha Debbarma, ex EM borom gwnang Chandrodaya Rupini, tai bo manjak phai chinara Central TWF ni chini borom gwnangjak Vice President Kajoli Debbarma Rupini, tai bo manjak phai Central ni TWF ni Secretary jak borom gwnangjak Mala Debbarma, tai bo manjak phai chinara West Zone ni Chairman borom gwnang Bishlai Debbarma, Vice Chairman Sudhir Debbarma, tai bo manjak phaikha chini belai khe active, hai khe sal kolokma romwi dophani wngwi samung tang tongnai borom gwnang Sukram Debbarma, tai bo manjak phai chini Tipra Mothani chini ex takhurok bukhurok se ei matro, o matro nukha chwng chini Tripura ni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha je o jaga o no chwngno je kaisa phase joining khlaimani nukha. Phase joining khlaiwi Tipra Motha naki bai thangsinai tai kwrwi kha, tabuk BJP government se ADC o achuk sinai hinwi samani. Norok nukha da dino, oro khoroksa mokol nukya kana. Bono flag no mano muitu da man. O kana tani dini ko thangwi chwngno sai tongya bo saimya. Bono yango bank o phaima siko. Bank o phaima se romwi achuk achuk hinwi last o. Bo khe flag phuru bo saimya. Latha jani tong bo latha romwi bono joining program khlai man nukha. Obo sekhe nokol khlaiwi sara Tripura o jara BJP khlai tongnai rok sodo nokol. Oboni bagwi ang bar bar sao, khobordar nokol hoito sabdan agi nagi na biro swijak tongma muitu mangnai siniya. Nokol hoito sabdan hinwi nagi na biro swijak tongo. Nwng jesa phano nokol khaidi, abo Jugantor biri no megna biri swnam rwphano megna biri haini agini thokmani alada wngo. Hai tobo jara megna biri thokjak rok. Jar jar aboni bagwi no Tipra Mothani borok no nwng jesa phano nokol khai kha swbaina naidi. Chini kaisa no chini je chini uansukmani hwnkhe raja raja no tongnai, raja no nwng jesa phano hwnnai, tani phano khibde, bwthar phano khibde, obo raja no raja tongnai. Nwng jesa phano bono hwndi, rangchak no nwng jesa phano khlaijaba, chamrwk no kormo no swngnai. Oboni bagwi obo City Gold ya, City Gold ni swnamjakya, je City Gold ni, City Gold hainai bwskang bo puila simse naitok last o kheno somsom sumo sapta kaisa barle chehera sijagwi phai. Oboni bagwi chwng saimano, oro je BJP rok obo hai khe nokol joining khlaimani abo kunu dino wngya. Borokno bwkha khe rwui vote nanani abo kunu dino ta uansukdi takhuk tai bukhuk song. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song. Bubagra, bubagra dophani bagwi tabuk saichungya Tripura o joto Tiprasano thik khaimani pore tabuk chwng satta rajyo miliwi chwng kaisa seven sister thansa nani thang tongo. Oboni bagwi bubagra sao, ang tabuk saichungya. Tabuk bono phan rwnani bagwi bubagra hai no Tiprasani bagwi kebo hanang pinang khlainani hamya khlainani naithagwi sara North East thansa khlai bachanai. Obono bubagrani uansukmung. Oboni bagwi takhuk tei bukhuk song, chwng uansukmani, je obo bubagrani kaisa uansukmung, sudu nong norok simi chwng tini khwtwng rwmani, sara Tripura o chwng obo hai khe joy mansak, je chini borok phaijak, borokno chwng ADC hapang uansugwi jottoni chwng tabuk tiyar khaijak. Tini no first ADC hapang khwtwng rwmani, tini no first oi Kamalnagar mani chwng first sara Tripura hapro obo hai kuno jaga swkang khaina chwng no ta first bai khwtwng rwnani thang tongo. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, uanajaknai kwrwi, boni bagwi nokno bo sao, o khwtwng manma bai chini chini khong thumya, khwtwng manma bai chini chini nokno vote thangya, ekmatro chwng samani, dophano nwng, nini ani bwsa bwtwino nwng, bobisot ni mwthang kwlangnani hinkhai, chwng tai bui bai thokong jakya jak, bui bai phemlok jakya jak, nini bwsa bwtwi, nwng je kunu jaga phano, Agartala phano, baro tong thani, haino mui khitong phal thani, je kunu jaga phano hanang pinang khaijakmani, lathi ustarjakmani, aboni ekmatro muk tongnani hinkhai, o bubagrani bisingtwi chwng mwthangjaknai takhuk tei bukhuk song. Miya kaisa belai khe uanama singsa, miyani ghotna belai khe uanakha, chini borok tonto jolmani miya tamo khlaikha, Champaknagaro, Champaknagaro aswk bipod thik laikha, bono Champaknagarni o borok to chini wanjwi hinwi tongo, wanjwi. Bo tamo wngkha, bono Agartala o ar ana hana hinwi gari reserve khaikha. Gari tonto reserve khaikha. Agartala o thangwi bo tola sara guri rwkha. Guriwi direct rwkha. Abo paikhe to bo to nukya paimani peti dajak. Peti bisingo tamo hwnwi borok chini dajak. Borok doi tongkha a paibro. Ani kisa rang sodon tongo. Ano rang 3500 de. Rang bo 3500 naharkha. Nahar bai paiwi, nahar bai paiwi, Khoyonpuro wngkha borok bathakha, bathakhe tongrani hinwi, peti thai thai borok baba a khini thangla, haikhe uansukha, haikhe uansukha tamo khaikha, o ano, o peti bisingo mane peti bukcha simi kunu kwrwi bo naisingma naisingma hor wngkha, horni 7ta jora naisingkha bobo kubui khe kubui, a tongo hwno peti kwbangma dajak ba, nai nai mane borok se. Abono tamo khaikha, phaikhe khlai, phas phaiya, phas phaiya khe bo khulogwi naikha ta. Tamo a malik ba phaiya, a malik ba kun phun kwrwi, twi kochomwi tong ta, borok simi dajak. Oboni bagwi takhuk tei belai khe uanajak, kha khamo o borok, bini je bono reserve khlaimani aswk kosto khai hor khlai a puisa manna koi. Phiya ba bono thokok rwui, rani no Khoyonpur simi kharwi thangkha borok phailiya. O sini chini borok thokor tongo. Oboni bagwi jotto takhuk tei bukhuk song. Obo hai yakni muk tongnani chwrai khwnai lekha pora khlai tere bebak no muk tongnani hwnkhe Tiprasa, Tiprasa no alada rajyo Greater Tipraland swnamwi chwng rajyo kha chalok maya hwnkhe Tiprasa no chwng tai obo hai yakni mukto khlai manya. Boni bagwi chwng tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk song, chwng oro khwtwng manma bai simiya, cholini nango hai khlaini nango hinwi khwtwng manma bai simiya, phiya ba bubagrani norok salsa logi marnai, bubagrani logi tongnai, bubagrani bisingtwi chwngno o dophano mwthangnai, obono norok swbai ma tongnai takhuk bukhuk. Hai khe chini bobiswt ni bagwi belai ondhokar wngwi thangnai. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, chwng tini oro je bwskango sabo, sabo candidate nai, sabo wngya abo alada kok, phiya ba bubagra je borokno tongo, je borokno o area ni bagwi ADC election wngkhe, bono chwng Tipra Motha o naiwi, bubagrano oboni chubamani hwnwi chwng bono sakki phunugwi, bini no chwng samung manwi takhuk tongo. Haiya hwnkhe, haiya hwnkhe ang nono sao, o ja sadin samhai, nokol wngnairok, nokkhana chwng, nokol wngnai thangbabai, oro vote painani hwnwi, kwbangma to, doro samung khlai oro nokol khlai chwng nuk tongo. Oro khoroksa khoroknwi jaga BJP khlai tongnai, norok bo tini khlai norok tei, norok ni bwkhao, norok BJP bo khlainai, norok BJP o vote riya, norokni bwkha agini chwng sai mano. Dophano thokokjakmani, dopha samukjakmani, borok bebakno sijak. O swngo oroni khoroksa jang kebni bumung khogla BJP khlainai phone tei sahoro. Chwng haino choli drop da man hwnwi chwng BJP khlai tongo, chwng BJP o vote riya do hwnwi sao. Chini borok soi soi jara khlai tongnai rok hwnkhe, kono dino je uansuknai rok hwnkhe, borok kono dino BJP o vote riya. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, o bororokno naisigwi, oro pun manani, wak manani, tok manani, area se chwng chalok tongo, village se chini yago hwnkhe, sabo laro tei chalok naiba, chwngno jotono chalok tongnai. Boni bagwino chwng tini ma sao, norok muitu manaroknai, bubagrani bisingtwi chwng muk tongnai, bono tongnai, bubagra kwrwi hwnwi chini dophano nainai tei kebo tonglak. Oboni bagwi kha kharawi chini bubagra je samung khai tongmani, bubagra o dophani bagwi chini khogwi muktwi sokorwi khlai tongmani no chwng bono logi sangnai. Bishes khlai bwrwi rok tei bwsai mano, o ha, o ha chwng kunu dino obo babu, babuni ha hwnjak, obo amani ha, ha ama hwnjago. O ha no rokha khainani hwnwi tini ni je o bwrwi bodol rok bachama hai, thansa ma hai, kono bwrwi jodi thansa khe bachang khai, chwng oboise chini o ha no kiphilwi mannai. Obono ang paithago kok no sanai, chwng tini o khwtwng mankha, obo bai simi kha kochom yawi, je nini manthai, joto kisu manthai, obo chwng rwi tongnai, khwtwng mannai, hai phano chwng o jaga o chwng khe oro area o twma khlaijak, boiler tok bai, hai khe liya tok bai jago, wansa bari hwnkhe, jara je chini oro khorang kom ba phano rang ri phano borok no khe tang khai, bong no hwnkhe scooty bago. Borok no hwnkhe scooty chini khe tamo, o chini oro hwnkhe jara khorang no khe latha simi bago. O khorang no hwnkhe latha, borok no khe direct scooty, tin chaka jak scooty rwo. Boni bagwi no chwng bubagra no 2028 o Tripura ni Tiprasa ni bagwi mukhyamantri swnamnani bagwi joto no ma saikolai takhuk tei bukhuk song. Bubagra ni imang no success khlainani hwnwi o dophani joto borok thansa bai ma bachanai. Ang tei aswk kok saya, tini kok khnanani hwnwi hwnphano karon norok no sal thanai, chwng joto borok khwtwng rwnai tei onek hor wngwi mano. Aboni bagwi kaisa joto no kha kaham hamjakmung narwgwi bubagrani bisingtwi o dophano phiyoknai, o dophano bubagrani bisingtwi chwng nok swmangnai swmai tangwi joto no nogo kiphilwi hwnwi ani kisa kok samani aswkno joto no hambai, joto no khulumbaikha. Tipra Motha long live, bwrwi bodol long live, sikla phang long live, hambai.